ำอิตาเลียนที่คนไทยใช้บ่อย Parole in italiano che usi giornalmente. ทีมครับ Emanuel Crab. คำแรกเลย มาเฟีย Mafia. มาเฟีย Yes. คาสโนวา Casanova. โอ้ I like this version ก็คือคาสโนวา in Ma Thai c'hai Casanova? Casanova. You put Didi. Nova. จากุซี่ Huh? But we say Jacuzzi. ยาคุซิ Ma c'hai Giorgiani? Jacuzzi. จากุซี่ Jacuzzi. คาสิโน Ca. Ma c'hai Ca. ฟังเราไม่ได้รู้สึกต่างเลย Casino. คาสิโน Casino. คาสิโน Yes. คาปูชิโน Cappuccino. Ma c'hai cappuccino? Cappuccino. คาปูชิโน Yes, like this but fast. คาปูชิโน Oh, yeah. มักกะโรนี Ma c'hai macaroni? You spend maccheroni. เอ้ย Maccheroni. no คนไทยเราออกเสียงว่ามักกะโรนี Maccheroni. มักกะโรนี Maccheroni. มักเคโรนี Yeah, aggressive. Like this, maccheroni. last but not least นะครับ ladies and gentlemen scenario Oh. Scenario. โหคำแบบดูดีมาก scenario ciao belly Ciao belle. You see? Sub noi, sì. Elegant, more elegant. No, ma c'hai anisi. Ah. bye bye